day and welcome to NH News viewers. My name is Bahle Mashaya. Today we are in Barberton at Emjindini Trust, where a body of a deceased man was allegedly found in the early hours of the morning in this house behind me. So quickly, I'll be speaking to one of the family members to explain to us what exactly unfolded yesterday. Sawubona sisi, ngicela usicocele kabanti ukuthi kwenzekaleni kahle kahle la kulo okutfolile wena. Hey, nathi asati ukuthi kwenzakaleni. Sifonele bomakhelwane ekuseni ngabo 3:30. Kujabuka kwekusa ukuthi indlu iyasha. So sithe nasifika la ekuseni sathola ukuthi bomakhelwane bakhona bazamile ukugcina ukucisha umlilo, kodwa bese kulate ukuthi ucisheke umlilo, kani kuna sibalwami la ngekhathi ukuthi kwenzakaleni asati. Umuntu lo wathi indzaba nguye sibali lobeka la ikhathi endlini, because kuthi kwenzakaleni kumbe kapheka kumbe ligwayi kumbe yini, ayi, nathi asati lutho. Alright mama, siyabonga isikhathi sakho kusitshela ukuthi kwenzekaleni. Ngicela usicocela ukuthi nyalo nalomndeni lokhona kwenzekalani nyalo lana, and khona lisito lengabe nilitfolile already from itolo ekseni. Lisito silitholile kakhulu. Baka disaster bafikile, besingaka expect. Bafikile netingubo, bafika netipontshi, bafika nedistofu ukuthi sikhone kubeka kudla. Nabomakhelwane nje basingathe kakhulu, na masparati nawo usite kakhulu. Nanyalo nje njengaloku nibona lana, bazamile ukuthi analetinye futhi tingubo netipontshi, nekuthi sibe ne-shelter. Njengaloku nibona sihleli la ngaphandle, sukusela itolo solo sihleli la ngaphandle, kude lebe sinako vele kushe kwangcongca konke, akunalutho, akunakudla, akunambahla, akunalutho. Njengoba ucetha kusho ukuthi kusho kwangcongca konke, kude lokusele, yini lokunye lengabe mhlambe niyakudinga leninga kucela mhlambe ku government or masipala? Into lebaluleke kakhulu i-shelter. I-shelter ibaluleke kakhulu, senekudla lokutokhona ukuthi kusimamise kulamalanga size sikhone ukubuyela esimeni. But into lebaluleke kakhulu nethi besicela i-shelter ukuthi sibe neliphahla sikhone kufihla inhloko kuphela nje. Viewers, we have already spoken directly to the lady who was in a relationship with the man who passed away. She explained her story that she received an SMS from the deceased telling her that he is leaving for good and he will never see her again, and he expressed also that he loves her so much. So she says prior to the incident, they had a little bit of a quarrel, but it wasn't something big that she would expect him to take his life. So as to what exactly happened, she doesn't really understand. But at the moment, people are chipping in to help the family in this very difficult time. Viewers, this is Bahle Mashaya reporting to you live at the Emjindini Trust, and you are watching News Horn TV, your voice to the people.